Pamiarsa, tradisi sakral upacara pangrebongan ring Desa Adat Kesiman, Denpasar, sane ketah kauningin kameriahang ring kawentenan penjor miwah pangilen-ilen rumasuk ngurek masal, rauh mangkin kamargiang antuk mawates tur sederhana. Putusan inucap kamedalang mawinan restorasi Pura Petilan kantun mamargi. Bendesa Desa Adat Kesiman, Ketut Wisnu, kapanggih sareng tim liputan Bali TV ring kantor Bendesa Adat Kesiman, Denpasar Timur matutang, edan upacara ngawit saking pangebekan ring Umanis Kuningan, pamagpag ring Paing Kuningan, kantos pangrebongan nemonin rahina Redite Pon Medangsia, tanggal 7 Desember sane jagi rauh, pacang kamargiang antuk ngubeng, sakadi ritatkala masan pandemi. Dadosnyane, parikrama sane ketahnyane kamargiang dados panaut krama, sakadi maintar miwah nyujukang penjor, nglawar nenten kamargiang. Tradisi tabuh rah miwah pangilen-ilen sane ketahnyane akeh sane karauhan miwah ngurek taler kaanegang. Duaning sadurungnyane pacang samian ngubeng, Bendesa Wisnu maosang kantun mapidabdab, pit prade wenten parikrama sane nenten karencanayang sakadi karauhan masal. Ring pangrebongan khusus ring Desa Adat Kesiman puniki wenten minakadi kawentenan pangilen sadurungnyane, ya, wenten pangebekan ring Manis Galungan puniki, terus ring pamagpag ring Paing Kuningan, terus wenten pangrebongan. Nah, niki riantukan kawentenan perencana saking desa adat, nika wenten karya agung tahun 2027, dadosnya wenten satu persiapan utawi kesemanggeman saking desa adat, artinya ada perbaikan parahyangan. Ada sebelumnya Balai Agung, kemudian ada Wantilan Agung, kemudian Pemedal Agung sedang proses sekarang niki, Pemedal Agung dengan penyengker. Karena fisiknya, situsnya ini ada kaitannya dengan ritus. Nah, karena ini belum selesai situsnya, Pemedal Agung itu walaupun wantilnya sudah, Pemedal Agung, karena prosesi pengrebongannya harus melalui situs ini berupa Pemedalan Agung niki. Nah, karena sedang kita proses restorasi, jadinya sudah kesepakatan kami dengan pemangku desa adat sami, prosesi tiga pengilen ini dari pengebekan, pemendakan, pengerebongan ini ngubeng gitu. Nah, walaupun artinya ngubeng pengertiannya ini adalah kita konsentrasikan ke aci gitu, aturan ring, tapi Ida Betara malinggih katuran di soang-soang payogan. Artinya masing-masing pura seperti itu. Itu dilaksanakan. Dan untuk kegiatan penunjangnya seperti memenjor, apa, kegiatan yowana, ada ngelawar dan lain sebagainya, seperti kegiatan-kegiatan itu tidak diadakan karena kita ngubeng, biar tidak istilahnya euforianya ataupun bentuk suatu, apa, prosesi lain di luar program intinya justru lebih besar, padahal yang ini tidak ada intinya, pengilen pengrebongan ini tidak dilaksanakan sepenuhnya. Tabuh rah karencanayang pacang mamargi ajebos, sawatara asiki kantos tigang set. Putusan inucap sampun kacumpuin krama, tur pacang kabligbagang malih ring Paruman Agung rahina wusan Kuningan. Mawatesnyane upacara inucap, mawinan kawentenan Pura Petilan kantun marestorasi, restorasi Pemedal Agung, ancengnyane pacang puput ring panguntat Desember warsane mangkin, kantos Januari warsane jagi rauh, nganggen anggaran saking Pemkot Denpasar. Paan inucap mautama pisan, mawinan pinaka margi utama pangilen pangrebongan. Lianan punika, restorasi panyengker, Gedong Agung, Gedong Manca, miwah palinggih pangerop, sane nganggen anggaran desa, ancengnyane sida puput ring warsa 2026. Dane ngawewehin, yening Pemedal Agung sida puput anutin ancengnyane, upacara melaspas pacang raris kamargiang. Indrawan, Bali TV.